Cześć, dzisiaj mamy odcinek z składania komputera, to jest pierwszy build na tym kanale. Szybkie omówienie wszystkich podzespołów, komponentów. Zasilacz 550W od Corsera, Ryzen 5 2600X. Karta graficzna Radeon Shafira 7850 2GB. Kolejna karta graficzna GeForce GTX 570. Obie te karty, które pokazałem, były używane przez nieduży okres czasu, ale zobaczymy, która generuje lepsze FPS-y w Counter-Strike'u. Dysk SSD na M2 WD Blue 250 GB na system, no i jedną grę. Gigabyte B450M DS3H. Tak, płyta główna, jej. No i moja stara obudowa. Tu jest nawet dowód, że to była moja. Tak, prześliczne naklejki. Użyjemy ją ponownie. Procesor, jak mówię, Ryzen 5 2600X, oto on, razem z chłodzeniem, dlatego nie było tutaj chłodzenia, bo Ryzeny mają już chłodzenie w zestawie. Piękne chłodzenie od AMD. Odbezpieczamy gniazdo. Teraz jak chodzi o procesory, jest taka zasada, tu jest trójkącik i na gnieździe też musimy, na całym sokecie jest też taki malutki trójkącik. No tu wszystkie te piny są idealnie dopasowane do procesora, dlatego tu jest trójkącik, to trójkącik, do trójkącika. No procesor mamy zamontowany. I zapomniałem wspomnieć, jeszcze mamy 4 GB RAMu. Teraz będziemy montować dysk, tylko najpierw muszę skoczyć po śrubokręt. Tutaj trzeba bardzo ostrożnie, żeby nie naruszyć żadnej, nie podrapać, nie zarysować płyty głównej. Wpinamy, dajemy w dół, przekręcamy. Z wyczuciem. No i dysk zamontowany. Zawsze z płytą główną jest instrukcja i tutaj wszystko pisze, jak najlepiej ułożyć RAM, jak mamy tylko dwie kości. Czyli na przykład tu. W naszym przypadku RAM najlepiej jest umieścić w pierwszym slocie i w trzecim slocie. Teraz, żeby zamontować chłodzenie, trzeba odkręcić te plastikowe części. Ten komputer ogólnie nie jest dla mnie. Ten komputer jest dla teraz mojego operatora, czyli Juvi 20. Ok, jak już mamy to wymontowane, zanim zamontujemy i położymy pastę termoprzewodzącą, trzeba standardowo umyć procesor alkoholem izopropylowym, żeby nie było żadnego tłuszczu, ani żadnych zabrudzeń, żeby po prostu chłodzenie było jak najbardziej wydajne. Teraz nakładamy pastę termoprzewodzącą. Zamontowaliśmy chłodzenie. Teraz montujemy RAM. RAM montujemy w taki sposób. Proszę, RAM zamontowany. Teraz co potrzebujemy zamontować? Tak naprawdę nic. Teraz montujemy płytę główną w obudowie. No i później montujemy zasilacz, karty graficzne, podpinamy monitor, no i testujemy Counter-Strike'a. Zamontowaliśmy już chłodzenie, wszystko jest zamontowane. Teraz odkładamy płytę. Teraz robimy szybki unboxing zasilacza. Dobra, proszę. Zasilacz, jak mówiłem, od Corsera. 550W. Tu mamy on-off. Wszystkie kabelki SATA, co jest niezbędne. Ok, wkładamy płytę główną. Dopasowujemy
wszystko, żeby było idealnie. Gotujemy teraz zasilacz. Dobrze, jest idealnie. Proszę. I to tutaj się tutaj tak gdzieś schowa. Nawet tego teraz nie widać. To są ogólnie nasze wiatraczki. Jeden jest oryginalny od obudowy. Drugi też. A trzeci jest od MSI, czyli od tej obudowy. Tak, od mojego kompa. Widzieliście, jak montowałem chłodzenie wodne, więc pewnie już się znacie. Ty, no bo będę musiał chyba... A, śledzia będziesz musiał innego odkręcić? Chyba tak. Nie, pokaż. Tak. Widzicie, to jestem operator. Jedną ręką trzymam, drugą i tak trzymam kamerę i robię zbliżenia. No i teraz... Dawaj, legendarny moment. Tak jest, tylko teraz musimy przykręcić to. Tak. Dociśnij, znaczy przykręć, złap sobie śrubkami, dociśnij, przykręć, później przykręć kartę graficzną. Tutaj. Okej. Teraz bierzemy ten kabelek. Instalujemy system. Instalujemy Steama. Włącza się. Jest dobrze. Ok, wybieramy język. Download, zainstaluj Steam. Super. I... Wow. Mamy zainstalowane Steam, tak jest. Super. Ok, jak teraz chodzi o FPS-y w Counter-Strike'u, no to zaraz sobie wejdziemy, sobie na Overpass. Wejdziemy sobie do Antyterra. FPS-y wyglądają tak, mniej więcej 190 FPS-ów na najwyższych ustawieniach. No, powiem wam, że komputerek dobrze chodzi. Jak widzicie, ogólny wynik jest 1442. Jak chodzi o grafikę, jak chodzi o kartę graficzną, no to 1272. Jak chodzi o CPU, 5980. No, CPU jest, no widać różnicę. Temperatury w teście demo, jak widzicie, CPU podchodzi do 58-59 stopni, to jest naprawdę dużo. No ale też nie najgorzej. Jak chodzi o graphic test, no to tutaj już GPU ma 40 stopni, 48, 50, 51. GPU test 2, jak widzicie 50 stopni, 51 podobnie tak jak wcześniej, 53 nawet. Teraz CPU test jak widzicie, no CPU 58 stopni, tutaj nawet do 67 doszło, dlatego za niedługo trzeba będzie zmienić chłodzenie na jakieś wodne. Teraz będziecie mieli tabelę
jakich części dzisiaj użyliśmy. Dlatego dziękuję, nie zapomnijcie o lajku, no i cześć, siemano, no i cześć, do zobaczenia, hej. Turn it on.